chini uansukmung omo tongnai je tini kubuni bosongni borok no nukha na, norok tongmungno sio hwnkha khe Tipra Mothano hamjago sai mankha na taklai je kubuni bosongni borok sukse chwngno tini logi rwna hwnwi borokno sukse chwng tini candidate ma rwkha bwle. Minority o bo chwng taklai candidate rwkha kwbangma jaga. Tai kubuni bosongni SC o bo chwng candidate rwkha. Tai obono norok tai kaisa sina dorkar tongo. 20 ta seat chini ST, 20 ta seat ST bade se chwng taklai chini general SC jaga bo chwng rwkha, norok sida siya bo taklai 42 ta certify wngjak, 42 ta kendro chwng taklai election candidate rwjak. Phiya abono karwi teisa se bangla rwgwi tongo chwng. Chwng out of control kwbang kok area ni chwng sawi tongo, chwng oro election bai candidate rwdi, candidate rwdi hinwi chwng tabuk phone khai tongo. Bo chwng sao je chwng jeswk wngkha, norok nai naidi. Kuno ancholik, chwng to ancholik political party, kuno ancholik Tripura ni laibuma norok rutugwi naidi je ST seat bade phatani seat nini general SC o je omo hai khe candidate rwkha. 42 ta jaga chwng candidate rwkha. Omo to kaisa laibuma swijak thangkha. Tei abo simi khe a laibuma swijakma kwrwi, tei se laibuma tongo. ST seat chini 20 ta seat o kuno ancholik bodol fully single khe khoroksa khe saichung tei kunu dino omo hai khe candidate rwya phano. Abo bai sini record, abo bai sini laibuma o swijak thangnai jug wngwi.